Awe ta un produkshon di Eagle Eye Media i Eric Alvarez Productions. Bon dia, kon ta? Kon ta ke djobièrnè ki awe ta djobièrnè nuebe di òktober. Bon bini den bo programa awe i mi ta kontentu ku nos t'ei pa nos ban kompartí un ora kargá ku informashon i tambe pa nos por ban haña sa mas aki rato kiko ta nos tópiko, pero mas ku tur kos pa abo disfrutá di e dia di awe. Mi ke kuminsá ku nos afirmashon di awe, Awe mi ta yen di alegria. Bon, dus durante dia ki ora ku ta kon ku bo ta sinti bo mes, bisa bo mes konstantemente, Awe mi ta yen di alegria. I mira kon e kambio den e sintimentu ta bai ta di e dia di awe. Bon bini na abo ku ta sigui nos via aki na Boneiru, na Kòrsou, Aruba, Saba, Statia, Sint Maarten, Hulanda i rònt mundu via nos página di Facebook di Dutch Caribbean TV. Kòrda sigui nos tambe riba nos página di Instagram, Awe Bonaire, i si bo tin algu ku bo ke kompartí ku nos, gustosamente nos ta risibí esaki via awebonaire at gmail dot com. Alright, ta kasi djabièrnè, un weekend ku ta bai ta sumamente interesante pasobra mañan nos ta bai yega dies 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 aña despues. Pues wak ku bo ta kla, bo tin sufisiente tempu pa bo por kumpra tur loke ku bo ke i awe nochi shetor òf mañan anochi shetor Dutch Caribbean TV ta pasa e dokumental aki tambe. Bon e trailer a laga mi hopi encanta pa bai wak mañan. Ami a cuminsa prepara mi hot wings caba. Mi sa kico abo tin, pero en todo caso sinta steady ready pa mañan shetor djanochi. Awe nochi tambe wega di NBA e final game 5. Yes! Pa nos ban wak si LA Lakers ta caba cu e e NBA Finals awe of tog Miami Heat ta bay pusha perda un di seis wega. Eseinan tur ta nos weekend, dus nos weekend ta carga cu emocion sigur sigur. Prome cu nos sigui nos quier duna bo tambe nos update di nos casonan di Covid na Boneiru. Kico ta e update di nos casonan na Boneiru y con leu nos ta cu esaki oficialmente registra te cu ayera djaweps ocho di october. Ayera nos a tin dos kaso positivo ku a bini aserka, ku ta hasi e total awor aki na 65 kaso positivo. Na tur nos tin 130 kaso, òf tin 65 kaso aktivo, pordon, i na tur nos tin 130 kaso positivo. 63 persona rekuperá kaba, tin dos persona aun hospitalisá, dos morto en konekshon ku covid 19 i 177 persona den karantena. Pa ami e sifra ku sigur ku mi ke mira baha mas tantu posibel ta e personanan den karantena, no? So esei nos por ripará yore ku si nan baha, yore nos por bisa ku nos ta bayendo den e direkshon korekto pa loke ta yuda minimalisá e plamamentu di e virus di covid 19. Bon, awe ta nuebe di oktober i awe tambe ta dia mundial di pòst. Awa awendia nos no ta wak nos brievenbus masha hopi mas paso e kosnan ku ta bini den dje no ta kos ku nos ke haña, laga nos ta sinsero. Pero en todo kaso na Zwitserland na aña dies ocho shete kuater nan a kuminsá ku loke ta Post Universal Postal Postal Union, loke nos konosé awe komo postkantoor. Pues i na aña 19 seis nuebe ku ta 51 aña pasá nos ta Para ketu riba tur nuebe di òktober riba Dia Mundial di Pòst. Awendia e pòst a bira mas digital, pero e brievenbus tòg ta esensial pa e envelòpnan di sierto koló, manera nos tur sa. Tambe nos ke drenta riba nos tópiko di awe. Awe nos ta bai kòmbersá manera nos a pone kaba riba nos medionan sosial tokante komunikashon. I komunikashon sigur ta un di e abilidatnan, si no ta e abilidat, mas importante den bida di un hende òf di un ser, no? Paso no ta hende so ta komuniká, tur kos ta komuniká, asta e palu ku e blachinan ta komuniká. Awor e e loke ku ta hasi interesante ta e manera kon nos ta komuniká i si nos ta para ketu, si nos ta komuniká tambe efektivamente. Ayera mi a bai para un ratu ketu pasobra mi ta haña komunikashon asina importante i pasobra tin hopi di nos ta pensa ku komunikashon ta ami bisa algu anto e nan e ta yega, pero komunikashon mester di un hende ku ta manda un señal i un hende ku ta risibí e señal òf òf e informashon, laga mi pone asina. Awor, bo manda bo informashon por ta e persona por a risibié, pero importante ta pa bo para ketu tambe pa wak si e informashon aki a yega korektamente. Un otro punto tambe ta pa nos por komuniká efisiente. Ha, pasobra tin hopi di nos ta papia djis pa papia i ora nos kabi papia tòg nos no a komuniká. Pues, mi ke para un ratu ketu riba kuater estilo òf kuater estilo di komunikadó. Kon nos komo hende ta komuniká? Nos por kuminsá ku e parti pasivo. E komunikadó pasivo ta un hende ku no por ekspresá su mes bon, su pensamentu i su sintimentunan. Hopi bia e ta insigur tambe i e ta hasi hopi fásil loke otro hende bis'é pa hasi. E komunikadó agresivo, esaki e komunikashon i su mensahenan ta drai semper rònt di dje. Tur loke e ke ta bai dilanti, bo sa e ta un style di eke, eke, eke en de rest mas mag steke i e gusta kritiká i intimidá i tambe menasá otro persona. Bo tin e komunikadó pasivo agresivo, esaki tur kos pa e ta ta sarkasmo. Bo sa, aha, bo sapatu ta, bo kore e sapatu kara ta straño, ai no wari wega mas asi. Bo sa e tipo di hendenan ei, des nan no por bisa eksaktamente stret den bo kara kiko nan ke. Pues nan tin ku skonde semper tras di un joke. I bo tin e komunikadó ku ta asertivo. Esaki ta e persona ku tin e abilidat pa ekspresá su deseo i nesesidat ku konfiansa. Den un kòmbersashon, den un diálogo, e persona aki tambe por duna espasio pa e partido kontrario tambe por ekspresá su mes. I e ta un persona ku den e diálogo por pensa, evaluá, ok, loke e ta bisa e tin rason, dikon e ta pensa asina? Dikon e ta wak di e manera ei? Pues e persona aki hopi bia tambe ta un persona responsabel i kontakto di wowo pa e persona Komunikadó asertivo aki ta hopi hopi importante. Pues pa resumí, nos por bisa ku e komunikadó pasivo tin miedu di ekspresá su mes, e agresivo no por skucha otro persona, e pasivo agresivo no ta enfrentá konflikto. Pues e komunikadó asertivo ta esun ku nos tur ke ta, pero laga nos ta hopi sinsero, hopi bia nos tur a pasa den e diferente Pòstnan aki di komunikadó. E importante ta pa bo por rekonosé den den kua fase bo ta i kon bo ta bai plania pa tiki tiki pero sigur nos tur por bira komunikadónan asertivo. Por esei mi kier a komuniká ku nos awe me hinta i sigur tambe nos ta bai tin un video over di kiko ta komunikashon mas pa e parti di televishon, radio, media. Anto nos tin Naum Chomsky ku ta bai splika nos for di su punto di bista e parti aki. Pip, pip, pip. Propaganda. Many use the word when talking about countries like North Korea, Kazakhstan, Iran. Countries viewed as authoritarian through the lens of the Western media. Press freedom, freedom of thought. People use those terms when talking about countries like the United States, France, Australia, democracies. In 1988, Noam Chomsky co-authored a book with Edward Herman called Manufacturing Consent. It blasted apart the notion that media acts as a check on political power, that media inform the public, serve the public, so that we can better engage in the political process. In fact, media manufacture our consent. They tell us what those in power need them to tell us so we can fall in line. Democracy is staged with the help of media that work as propaganda machines. Media operate through five filters. The first has to do with ownership. Mass media firms are big corporations. Often they're part of even bigger conglomerates. Their endgame, profit. And so it's in their interest to push for whatever guarantees that profit. Critical journalism takes second place to the needs and interests of the corporation. The second filter exposes the real role of advertising. Media costs a lot more than consumers will ever pay. So who fills the gap? Advertisers. And what are the advertisers paying for? Audiences. And so it isn't so much that the media are selling you a product, their output. They're also selling advertisers a product you. How does the establishment manage the media? That's the third filter. Journalism cannot be a check on power because the very system encourages complicity. Governments, corporations, big institutions know how to play the media game. They know how to influence the news narrative. They feed media scoops, official accounts, interviews with the experts. They make themselves crucial to the process of journalism. So those in power and those who report on them are in bed with each other. If you want to challenge power, you'll be pushed to the margins. Your name won't be down. You won't be getting in. You've lost your access. You've lost the story. When the media, journalists, whistleblowers, sources, stray away from the consensus, they get flack. That's the fourth filter. When the story is inconvenient for the powers that be, you'll see the flack machine in action, discrediting sources, trashing stories, and diverting the conversation. To manufacture consent, you need an enemy, a target. That common enemy is the fifth filter communism, terrorists, immigrants. A common enemy, a boogeyman to fear helps corral public opinion. Five filters, one big media theory. Consent is being manufactured all around you all the time. Pues awor nos tin un tiki mas mihó idea kiko ta pasa den e mundu di media, televishon. Ah, anto bo ta, e promé kos ku ta bini na mi mente, kiko tur hende ta kapas di hasi pa tin e notisia promé, pa tin breaking news, pa pa ta esun ku ta ku tin mihó kobertura. Tur esakinan ta kai sigur den e splikashon ku Noam a duna nos aworakí over di media komunikashon. Pues, i nos tin nos rekomendashon tambe, so despues si e partido kaba un tiki trempan di basket nos por nos por bai chèk tambe nos rekomendashon pa awe ku ta un cameraman ku sa nos na Merka akinan nos no konosé e e e tipo di trabou aki pero na Merka hopi bia no ta no ta e cameraman di e kanal so òf e fotografo di sierto empresa so ta bai hasi notisia pero tin personanan ku ta traha individual i ta bende nan material ku kanalnan di televishon òf revista, radio, you name it. I tin bia pa hopi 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 sèn. Dependé kon promé bo ta, kon breaking news e news ta. Laga nos pone asina. Anto den e nos rekomendashon di awe nos e cameraman aki tambe ta bai en buska di su breaking news òf su breaking point. Night crawl. Ban wak e. Excuse me, sir. I'm looking for a job. I'm a hard worker. I set high goals. My motto is if you want to win the lottery, you have to make the money to buy a ticket. So what do you say? I could start tomorrow or even why not tonight? No, I'm not hiring. We're first! Go around, get a shot inside the car! Hey, back away. I got it, I'm back, I'm back. Will this be on television? Morning news, if it bleeds, it leads. Are you currently hiring? I'm starting a TV news business. You, get back. I film breaking stories. Maybe you saw my item this morning, you were fatal carjacking. No, I mean, I don't have TV. Do you have a cell phone? Yeah. Does it have GPS? Yeah. Congratulations, you're hired. Okay. We're taking the next right. That's too fast! Repeat the police. I will never ask you to do anything that I wouldn't do myself. Excuse me, I have something you'll be very excited about. You have a good eye. I want you to contact me when you have something. Something like this. Think of our newscast as a screaming woman running down the street with her throat cut. You will be seeing me again. Any unit, residential 211. A home invasion. You gotta call the cops. And we will, at the right time. But I don't know what to. We're gonna find the person that drove that car. Start filming. I'm Detective Fanieri. I think you withheld information. That would be a very unprofessional thing for me to do. It would be murder. I want what you promised me. I want something people can't turn away from. 911, what's your emergency? We want all of this. Oh my God! To change the world. I think Lou is inspiring all of us to reach a little higher. Pues, kuminsá. Mi ta sigur ku anochi kaba. Òf djis ora kas promé ku e basket kuminsá, bo por check tambe nos rekomendashon di awe. Pero no ta deporte, ta basket so ta tuma lugá den deporte, tambe e eliminatoria pa Mundial 2022 na Qatar a kuminsá ayera i mi tin ku check ratu. Eliminatoria a kuminsá ayera ku Argentina kontra Ecuador, kaminda Argentina a gana ku gol di Messi 1-0. Por fin Messi, pabien. I tambe Uruguay a gana di Chile 2-1 i Peru a empatá ku Paraguay 2-2. Anochi, òf tardi, era ki ora? Anochi, anochi. Uf, e deportistanan tin un skohe basket òf, ok. En todo kaso, esei ta na kada ken tin eliminatoria ta kontinuá Venezuela kontra Colombia i tambe Brasil, Bolivia, klaro, es Eric. Anyway, esei ta eliminatoria di Qatar 20 pa 2022, dus futbòl tambe ta den full swing. I promé ku nos bai ku nos pousa, nos ta bai duna tambe nos pronóstiko di tempu pa awe, válido pa Boneiru, pa djabièrnè 9 di òktober, te ku djasabra, 10 di òktober 2020. Nos tempu awe i mañan ta parsialmente nublá ku posibilidat pa algun áwaseru. E temperatura máksimo lo ta aproksimadamente 32 grado Celsius i e temperatura mínimo mas o ménos 27 grado Celsius. E bientu ta ost i ta moderá te basta fuerte. E altura di ola ta entre 1 pa 1 meter i mei. E altura di ola ta válido pa laman grandi. Bon, esei ta nos pronóstiko di tempu. E ta mustra tòg un bon weer pa weekend ku nos a drenta den dje. Basta áwaseru no kai muchu, djis un tiki anochi mardugá so. Ya bo drumi dushi asina i for de rest solo kima, ami ta ok ku nos weer pa e weekend aki. Nos ta bai pa un pausa ora nos bin bèk nos ta kombersá ku nos invitado di awe ku ta Favel Maduro i nos tópiko komunikashon. Bai ku mes. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Bisa ku e avion ki tin mag di bai laira, ni maske shen piloto bin mas ku di bul'é, e no por bai ku ne laira. Na chikitu nunka mi a pensa ku mi lo ègt bira piloot. Tur ora mi mira un avion pasa den laira, mi ta wak ariba. Nan ta puntra bo, No tuma mi na malu, kuantu aña bo tin? Un pasero ta yega den avion, e ta puntra mi, Unda e piloot ta? Bo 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 tin un responsabilidat hopi grandi pa ku e pasaheronan. Tur estudio ku ta partikular òf no ta kumpli ku un kualifikasi doshé ku Hulanda ta rekonosé no ta bini na remarke pa finansiamentu di estudio. Tende, e kos ku nan ta hasi ta peligroso. Dus si bo mira pa di fout ku ta wòrdu hasi si bo ta konta bo mes. Fout trae fout garafal el a stapel nan op mi den. Retraso, senti ora no por keda afó. Bon, dus e dos kosnan huntu a pone ku e avion. Si e meneer lo bira bai bèk, e meneer lo tabata na bida awor aki. E momento ei kosnan a kambia, hosi nos ta kuminsá wak weight and balance. Duna tròt, promé ku bo sa bo lanta, speed ta bai, ko kuminsá pita, altura ta bai laga bo. Wow, un dia ami lo ta esun ku ta mandehando e avion. Ora bo ta baha bo ta mira laman ku seru einan, e ta erg challenging tambe. Pa bo pusha nanishi bou, despues bo ta lan hisa nanishi bek pa bo baha mesora. So bo tin ku zorg pa bo para, so si bo no para na ora, bo ta drenta laman. E efekto di Covid 19 ta ku tur kos ta totalmente plat den e mundu di aviashon. E problema ta ku ora un avion crash for un grandi a muri 400 hende den un dia. Mas mas malu ta corona ku aviashon ku avionnan. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Y nos ta continua den awe pe djabierne ki nuebe di october binti binti, manera nos a indica nos invitado di awe ta señor Feyval Maduro, e ta hefe di comunicacion di OLB. Feyval feliz meinta y bon bini den awe. Danki. Lastima nos tin ku papia asina aki ku mondkapje. Normal nobo. No, mi ke men di e normal nobo aki, mi di mi tambe tin ku kustumá ku nan. Di manera ta atraká mi di atraká bo. No, mi ta wak bo bai, no wari, no, no wari. Pero Feyvel, great ku bo t'ei, anto ku nos por kòmensá un ratu riba un tiki ken ta Feyvel, pasobra awor bo tin un par di luna den bo funshon komo hefe di di komunikashon di OLB. Laga nos kuminsá einan. Konta nos kòrtiku en breve asina, ken ta Feyvel Maduro? Bon, m'a nanse na Kòrsou, pero na un edat hopi yòn m'a bai biba Hulanda. M'a biba kasi trinta aña na Hulanda. Einan m'a bai skol avansá. Mi a studia einan, m'a studia periodismo. Banda di periodismo tambe m'a studia social work. Nos a guia ku un grupo hopi hóbennan ayanan. Despues m'a bai traha ègt den guiamentu di hóben. Pues despues ku esei ta despues ku mi a traha basta tempu den periodismo, mi a traha na diferente emisora na Hulanda. Na Hulanda tin un otro struktura di ya emisoranan ku tin einan. Mi a traha tantu pa emisoranan lokal komo esunnan nashonal. Anto banda dje esei mi a kuminsá Yuda sosial tambe pasobra tin hopi di nos hobennan ta bai Hulanda haña nan den problema, na un dado momento ta bisa si, si nan yega den problema tin ku saka nan, dus ora ku un grupo di amigu ku amiganan nos a disidí ora di forma nos mes pa hasi e trabou di trahadó sosial, anto a base di esei m'a bin kai den e trabou ei, asina ei tambe m'a traha basta tempu banda di periodismo. Tambe den ayudo sosial, un dje proyektonan ku mi ta tin yama De Uitdaging. Anto esei ta un militaire disciplinaire opleiding, manera nan ta bisa. Nos tin ka hóbennan den ehérsito train nan, duna nan struktura di bida. Anto den tres luna bo ta mira un kambio. Eigentlik den promé dos simannan kaba bo ta mira un kambio pasobra ta hóbennan ku ke logra algu den nan bida pero solamente un dado momento nan a bai den riba kaminda robes. Despues di basta tempu di hasi esei mi a bai biba Kòrsou. Nos ta tin un challenge einan komo famia. Ora e maya oportunidat bai lanta Caribbean Kids News ku ta bisa e jeugdjournaal. Anto esei nos a lanta na 2009 ku korpsmasal tantu aki na Boneiru, na Aruba, Sint Maarten. Anto nos ta trese ègt notisia for di punto di bista di hóbennan. Banda dje esei tambe m'a traha trabounan sosial na na Kòrsou. M'a guia hóbennan tambe einan. Pues m'a keda bai bini, despues bai den periodismo bèk. Anto delaster aña aki m'a traha basta den parti di gobièrnu. Serka Prome Minister i despues na e Departamento di Komunikashon i Informashon di Gobièrnu di Kòrsou. Anto despues a presentá e challenge pa bin Boneiru. Anto mi di wow, un par di aña pasá manera bo sa. M'a bin Boneiru, m'a traha akinan, anto m'a gusta Boneiru. Promé tambe na diesnuebe nobenta i kuater m'a yega bin akinan ku fakansi ku tur hende bisa mi, No, despues sinku dia bo ta fada, despues dos dia bo a wak Dos tur kos ròntje tur kaba, kos kaba. si, no tin nada na Boneiru. Anto mi ta kòrda nos a bin un siman, anto despues siman ei mi a keda manera wow, tin asina tantu kos bunita di wak akinan, ku mi tin ku bini, mi tin ku bin bin un be mas. Anto ora mi a haña oportunidat pa bin traha na 2013, Mi a traha un par di luna akinan ku ku hopi plaser, siña konosé asina tantu di Boneiru, ku pa mi e tabata un paraiso. Anto ora mi a haña e chans, mi bisa, ey, bo bai traha atrobe na Boneiru? No, mi a grab se ku tur dos man. Mi di, ta Señor ta pone e oportunidat aki riba mi kaminda, dus. Bo di man ku pia pa ki mi tin bo. Mi ta, mi ta hasié, mi ta hasié. Feijo, awor nos a tende bo tin hopi ekspertisio den e área di komunikashon. Right? Pa abo, kon importante komunikashon ta? Bon, komunikashon ta e kos ku nos ta hasi tur dia. Anto, mi sa e kos ta básiko. Bo ta lanta mainta, bo ta kumindá. Dus, esei tambe ta parti di komunikashon. Dus, si nos ke biba huntu ku otro na mundu, nos tin ku komuniká. Kiko ku bo a hasi, bo ta komuniká. Dus, sea ta kumindá òf bo tin ku bai kumpra kos, bo ta bes a komuniká. Anto, De komunikashon por ta na diferente manera. Dus bo por hasié manera nos ta papia ku otro, pero bo por hasié visual tambe, bo por skibi un kos. Dus tur kos ku nos ta hasiendo kasi ta komunikashon ta un base. Awor, e otro banda di komunikashon ta pa e hende komprondé. Anto, wak, nos bisa kon ku tempu internet a bini, nos a publiká un kos riba internet, anto ta esei ta e kos, a tin un informashon Tur hende sa tòg, segun nos. Segun nos. Pero bo ta ripará tambe ku hopi hende keda den forma tradishonal, dus no, radio tòg ta keda importante, televishon tòg ta keda importante, korant ta keda importante. Dus no ta asina ku bo ta bisa, ah no, nos tin un medio nobo, anto nos ta bai focus so riba dje, paso kon ku bai bin nos ta keda lesa korant, nos ta keda skucha radio, nos ta keda wak televishon. Anto bo tin ku hasi uso dje medionan ei tambe. Anto pa ami tur ta mesun importante, pero e base ta awo ban wak kon si ami ta komuniká, si ami ke bisa algu, bo ta komprondé. Anto ei tin un challenge enorme paso no ta. Sigur si bo ta traha na gobièrnu pasobra bo tin ku komuniká na tur tipo di hende. Precies. Anto esei bo por bisa, ah no, esaki ta e doelgroep, pero ora bo saka un kos e mester ta hopi general, komprendibel pa tur hende, sea hende tin un formashon òf e no tin un estudio, bo tin ku komuniká kuné tòg. Anto esei ta bira e challenge, pasobra kon ku bai bin nos tin ku biba bon ku otro. Anto esei tin diferente manera atrobe tambe pa publiká. Awor aki tin yen kos ta sali bisa manera ku nos bisa infographics ku bo ta pone plachi, ah no e plachi hende ta komprondé. E cartoons nan sali, si nan ta masha leuk. Yes. Dus bo tin asina tantu manera pa bo hasié. Pero un dje kosnan ku si bo ta wak bisa manera mi trabou komo a bisa ora mi a yega tambe nos tin ku evaluá. Dus bai bèk serka e persona ku bo ta komuniká kuné, bai wak den komunidat. M'a duna e mensahe aki, el a yega, anto mi ta mira manera tin kosnan ku nos a hasi den korto tempu ku bo ta mira el a bira masha general mes. Bisa manera e number. ku tur hende tin ku yama si nan tin pregunta over di coronavirus. Un dado momento ta sero ocho shen, sero ocho shen. Aparte ku e number ta fásil, pero bo tin ku sòru pa tur hende sabi. Anto un dado momento bo sa bai tur kaminda, tur nos publikashonnan, tur kos ku bo ta hasi, bo tin ku menshon'é. Anto un dado momento tur hende manera kustumá kuné. E ta asina grabá den nos mente. Dus esei ta un Meskos parti di konta di sero pa dies awor aki. Juist. Awor, Feivel, den e último binti añanan, kon nos komunikashon a kambia? Bo a trese e parti digital, no? Internet sowiso a bin aden, pero ora bo wak en general, pasobra promé bo ta bisa ku hendenan te ku sesenta aña no ta riba internet, awor aki bo ta mira basta No, tòg. mi ta di akuerdo ku bo. Of no, bo ta mira basta tòg. Sí. Anto, pero kon bo ta keda ku e speed ku e kos ta bai. Paso antes bo por bisa ok e pro e kom e kom pa e komende vijf jaar esaki ta e manera ku nos ta komuniká pero awendia e no ta asina. No, en bèrdat. Paso si bo wak kuantu bes nos ta komuniká awor ke via di WhatsApp. Juist. Un par di aña pasá apenas bo ta tene riba bo telefòn òf bo ta wak kiko esei ta. Nos ta ta tin blackberry, bo ta pin Pin Messenger. Si, bo ta Juist. bo ta tin tur e kos ei. Bo ta komprendé? Dus e ta un mundu ku ta keda kambia. Anto dor di corona tambe bo ta wak awor aki di ripiente tur hende kuminsá hasi zoom, zoom meeting. Sí. Dus pero Sí. awor bo ta haña sa di tur e fasilidatnan ku tin pa bo hasi uso di dje. Anto bo tin ku keda bei, bo tin ku keda wak un ta pasó nos ta na Boneiru, nos ta chikitu, nos tin bista riba asina tantu desaroyo na mundu, anto nos tin ku grab eseinan pa wak tur e pidanan ku tin den desaroyo ei. Mi a menshoná awor ei internet. Kon internet tabata one way, mi ta publica algo, awor aki hende nan por reacciona bek. Nos internet 2.0, te nos bai 3.0 awor aki. Ki bo ta yanda bo kuné? Ku Facebook, social media, hende nan por manda bo un mensahe, nan por manda bisa bo, ey tende ki e kos ku bo a hasi tal i tal i tal kos, òf no, mi tin mas pregunta, dus bo tin un konekshon. Bo a lubida tal kos? Si, pero bo sa manera de lastre dor ku e situashon di corona, nos a adapta na OLB hopi servisio. Un di nan ta esun di biblioteka. Bo no por yega na biblioteka suma. Bo tin ku yama, traha un sita, bisa nan bo ta bin trese buki òf bo ta bin buska buki. Sali dòkter. Juist. Anto nan ta bisa bo pasa dos or. Awor ta tin un señora ku a traha un sita, el a yega, un kos a bai robes ku su sita, anto el a komentá ku kon por ta, mi a traha un sita anto no tin niun hende. El a koment'é riba Facebook. Mesora a tuma kontakto kuné, traha un sita nobo, pidi diskulpa, ok, traha un sita di nobo. E señora a pasa cu su yu. Door cu bo ta traha un cita, bo servicio ta hopi mas personal. Dus e ora ey bo por duna e hende atencion pasobra bo no tin aglomeracion di hende den bo den bo lugar. Kico a pasa e ora ey? E señora ta asina contento cu e servicio cu el a haya, el a ora e yega bek, duna un feedback, bisa con bon servicio el a haya, con bon hendenan a yud'e. Anto mi bisa, ey nos tin cu yega. Cu no ta solamente mi ta yega duna bo un servicio, anto bisa bo, Ey, pasa buska bo paspoort of pero bo bo ta duna mi e feedback tambe, duna mi aprecio di e servicio ku mi a duna bo ku e ta bon. Anto esei nos komunikashon a kambia awor aki. Pero e e e aparato, e ambtenaar ta kla pa e tipo di servicio aki? Sea bo ta wak kon nos ta haña nos obligá ta adaptá. Sí. Di un dia pa otro Nos no por habri nos loketnan, nos balinan. Awor ki si bo ke pidi un VOG, e deklarashon di bon kondukta, bo tin ku hasié via di telefòn òf via di mail pa bo pidié. Dus ei bo ta wak kon ku tin yen servisionan ku a kambia, anto no ta kuenti ku esun ta prepará òf no. Ta asina ki nos tin ku traha awor aki. Sí, pero awor ki nos nos tin ki obligá. Despues e kos ta bai normalisá, pasobra covid, mi ke men henter e hype rondom di covid tin ku bai ba un dia. Anto e ora e ba, kiko nos ta bai hasi despues, Suri? Ami, wak, no ta ami ta den decision seat, pero mi ta bisa wak kiko nos a logra akinan, ku bo por regulá bo bishitantenan, bo por regulá bo oranan ku bo duna servisio, kon bo ta duna servisio, ku un hende no ta yega para den rei oras largu promé ku e haña na yega na bèrt, dus bo ta bisa ok mi ta habri e posibilidat for di ocho ora di mainta, un hende por traha un sita, esun ei mi ta yuda kuart pa seis, ocho esun mi ta yuda, asina bo ta yuda tur e hendenan anto ku bo tin mas mihó bista, dus ta oportunidatnan ku nos tin ku kue ku dos man awor aki. Pero nos lo usa e tempu tambe pa por prepará. Zowel e ambtenaar i e pueblo, paso Mi ta parbo spera, no. mi ta spera. Anto mi ta mira tambe wak awor aki bon ta kana drenta di un supermerkado sin un tapaboka. Bon ta No, bon bon ta esei ta kana. bera. Dus nos a Hasta adapta. establecimentonan ta Juist. obliga awor aki. Nos a adapta asina tantu den nos manera ku nos ta anda ku otro ku ya antes nos ta yega brasa otro kumbai kon ta. Anto awor aki nos ta tene e distansia sosial. Bo ta keda ku un metro i mei di distansia, bo ta kuminda na otro manera. Si no tin tiki problema ku esei, pero ya mi hasi. Pero e ta maneranan ku nos a adaptá na dje, anto si e ta bai sigui den futuro nos tin ku wak. Pasobra un dado momento, mi a bisa tambe un dje kosnan ku semper mi a gusta kinan, bisa nos ta wapa, bo ta gancha. Si, awor aki nos tin ku nos tin ku wapa ku un metro i mei di distansia di otro. Pali basora me mei Bo ta nos. comprende? E tu manera, e tu manera. Bo ya, creativo, Ya, ya, ya. innovativo, no? Ya, ya. Feifel, bo tin awor aki dos luna segun mi den e funcion? E ta cuadra? Ma, m'a cuminsa prome di juni Ok. oficialmente. Ah, ok, ok. Dus bo tin, bo, Oficial m'a cuminsa prome di bo juni. tin un tiki, un tiki tempu den e funcion, pero segun mi trahando no ta foi prome juni pasobra ta tin covid, toch? Ta No, tin ma, cierto m'a bini cos ta. bintiseis, m'a bini bintiseis di mei, bai Aha. dos siman den karantena, anto despues m'a sali for di karantena, pero ofisial m'a kuminsá promé di yüni, mi ta tin un temporada den karantena, pero mi ta sigui tur reunion atrobe. Medionan di komunikashon nobo, bo bo tin bo telefòn, Sí, bo tin sí. WhatsApp, Tin excusa mas. dus, Tur kos por kasi. ya. Ok. Dus. E promé kos ku bo a bisa rato pasá ku bo yega hasi ta ban evaluá unda nos ta, pero unda Favel ke bai. Loke mi ke hasi ta, wa, E aparato di Sec, OLB. sec, nos kuminsá sec den bo departamento. Ok. Komo e e e departamento ku tin ku komuniká, nos bisa eigenlijk nos a kustumá ku si mi mester e persona A, mi ta bai buska persona A. Pero awor aki mi mes a ripará ku no, persona A ta bisa bo tin ku tuma kontakto ku ku departamento di komunikashon promé. Wak, pa mi hasi esaki tambe bo tin ku pidi pèrmit. Komo ámtenar ta un regla, ta bo no por yega papia zomaar over. Pero bo ta hefe di komunikashon, Favel. Si abo no por papia, ken si? Esei ta reglanan ku nos tin, ku nos tin ku biba kuné. Atrobe, no ta un Wild West nos ta biba den dje. Dus esei bo ta bo ta Pero stem bo ta af. yega na un biokrasia ku bo ta hasi e kos mas difísil Kompliká. en bes di mas fásil. Bo por mira e asina ei, pero asina nos ta koordiná tambe ku e informashon ku ta sali afó, ku e ta den den un bisa liña ku nos ta komuniká. Anto ami tambe, si tin un hende, kalke hefe di kalke otro departamento ta bai papia na un programa manera esun di bo, mi ke sa pa mi sa e ora ei kua informashon ta saliendo. Anto por ta ta kosnan nobo pa mi tambe. Si bo wak bisa manera Pero eri no no pa nos pensa ku tin algu skonde si. No, absolutamente ku no. Nos ta dunando, no, absolutamente ku no. Un dje Un dje puntonan tambe di e akuerdo di gobernashon tambe ta ku ta purba di ta mas transparente ku ta por. No purba, gewoon ta transparente. Dus no tin nada di skonde. Dus ora un petishon drenta serka mi, mesora mi ta bai aserka esnan konserní pa bisa nan tende aki tin un petishon pa un entrevista, tin un petishon pa whatever, tin e preguntanan aki, duna mi informashon òf bo mes ta bai duna e informashon ku pèrmit. Pero ta kosnan normal, ta kosnan ta djaki nan so, ta di Boneiru so. Ok, dus ta kos ku nos tin adaptá, kos ku ami lo tin ku adaptá kuné, pasobra mi ta manera kasi kasi nos no tin Fable awe, pero great ku bo tin. Pero atrobe e pregunta t'ei, kiko Fable ta bai hasi ku e departamento di komunikashon? Bon, loke nos ta hasiendo awor ki ta pa hasi henter e partinan di tur e kosnan, tur e proyektonan di OLB mas visibel. Entidat Públiko Boneiru ta un un organisashon ku treshen i piku ámtenar, tin kuater direktorado. Dus tur nos ta bezig ku yen informashon, yen yen maneho. Nos tin ku hasi asina mas visibel. Dus esei loke ami ta purbando awor aki ku nos departamento di komunikashon, saka e kosnan ei. Sea ta manera mi ta papia awor di biblioteka òf ta bisa manera loke a anunsiá de laster den Konseho Insular, e maneho pa pa redusí plèstik, pa kita plèstik for di kaya. Dus bo tin asina tantu kos, drechamentu di kaya, tur e kosnan ku ta nos ta bezig kuné pa komunidat bai dilanti. Mi ta mira un parti ku ta komunikashon tin ku komuniká esei. Anto ei bo tin ku forma un sorto di schakel, no juist balansa, bo ta schakel, bisa manera an bo ta bezig ku e pasobra tin be e ambtenaar ta asina bezig ku su dossier ke kon ei ke bisa komuniká. Bisa no, pero ora mi topa e kos mi bisa ey pero nos tin ku komuniká over dje kos aki, nos tin ku menshoná tal i tal kos. Dus ora ei bo ta bo ta sòru pa e komunidat ta informá. Di otro banda. Tin be e komunidat tin pregunta. Kon bin tal tal kos. Anto ora bo tin bai bèk, bai buska e informashon pa bo duna e kontesta. Dus ei nos, e schakel ku nos ta ei ta asina importante. Anto bo tin ku keda shete dia pa siman, bintikuater ora eigenlijk on the ball, pasobra ta via di Facebook e preguntanan ta drenta, via di emailnan ta Pero no ta loke drenta. tin pasa si toh? Aso ami a bira kontentu kaba ku djadumingu atardi mi manda un bericht via Messenger anto mi a kontesta. Mi manda, oh, e ambtenaar aki ta traha. Nos ta move. Ok, Favor Eury, pa mi komprende bon, si ami tin un pregunta pa un departamento spesífiko e tin ku bai, dus komo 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 habitante di Boneiru mi tin ku aserká departamento di komunikashon? Si bo si bo ta prensa no, si bo ta prensa, pero si ta un suidadano ke sa algu di bisa kon buska pasport, manera awor aki pa bo bai asuntunan departamento di asuntunan sivil pa bo saka un pasport òf bo sédula, bo tin ku traha un sita. Bo tin ku bin serka nos na komunikashon pa bin traha e sita. Si bo ke bai buska bo bo plachi number pa bo outo, bo tin ku bai na finansa, bo tin ku bin serka nos. Pero loke nos ta mustra si ta traha e sita. Anto nos trabou ta e ora ei pa mustra pafó, via Facebook, via di website. Kon tin ku traha e sita? Kon tin ku traha e sita? Nos ta manda e emailnan, nos ta manda e numbernan di telefòn. Dus esei ta nos parti si. Oke, awor e parti aki tambe ta di boso, so ta algu ku Ami personalmente a experencia cu si mi tin un pregunta over di e copy ta un persona tin contesta riba e pregunta ey. Awor ta un pregunta cu bo por bisa General. ta general. E dicon ta un persona, ami mi pone entre comillas, tin e poder di e contesta. No ta algo cu nos por pone digital cu bo sa QA anto ERA tur hende por haya e contesta corecto? Absolutamente. Si bo wak M'a menshoné kaba un be den reunion di Konseho Insular, nos ta trahando riba un website. Anto e website ta hopi leu. Ora bo tin pre. Kla. Bo ta haña sa. Bo ta haña sa. Bo ta haña sa pronto. Pero si bo tin kalke pregunta over di kopi, over di awa, over di whatever, pa bo traha e kofi ei kuné ku ta parti di OLB, parti di EPB, di Entidat Públiko Boneiru, bo por hasi pregunta e ora ei. Nos ta purba di hasié asina visibel ku ku tur pregunta ku komunidat tin, atrobe mi ta bisa ku no ta un kos ku nos ta yega pone. Nos a hasi investigashon den pasado, a sinta papia ku suidadanonan, a sinta papia ku diferente gruponan pa nan duna nan input kiko nan ke mira riba e website. A base di esei a traha un struktura. Ora a traha struktura awor aki, nos ta kabando, kiko nos ta bai hasi? Bai atrobe sinta ku diferente gruponan, laga nan wak, bisa te esaki nos a traha. Shoot! Bisa mi ki bo ta haña. An, te kof, te kopi bo ta buskando? Ban wak. Kon bo ta haña e kopi? Si bo no haña e kopi, ora nos ta bisa, an, kon importante e kopi aki ta. No haga nos ban wak kon bo ta, nos ta adaptá e ora ei pa bo haña informashon over di e kopi. Dus, no ta asina ku tur kos ta keda na un persona. OLB, EPB, gobièrnu di Boneiru no ta un persona, e ta un organisashon. Pues. Pero, pero e, e grupo ku ta bai haña e preview, si mi di mag bisa asina, ta un grupo selektivo ku, ku Departamento di Komunikashon a, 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 a apuntá kaba òf personanan por registrá di un manera pa por ta parti di esei? Sí, loke nos ta hasi ta, e proseso tin ku bai kana ainda, dus e tin ku bini ainda. Pero loke bo ta hasi ta, bo ta buska un hende yòn, un hende di edat avansá, bo ta buska un hende muhé, bo ta buska un hende hòmber, bo ta buska un hende bisa di desendensia latino, ku ta papia spañó, un hende di desendensia hulandes. Dus bo ta buska asina tantu diferente persona pa wak, pa duna bo komentario, pa bo sa e ora ei e produkto ku mi ta bai trese e tin su balides, e tin su peso ku e por yuda tur hende yega na e informashon ku nan ta buska. Ok, dus ora nos tin keda pendiente di boso pagina di Facebook, por ehempel. Entre otro. Pa Pero mi ta wak laga kon bo e sa. proseso ei ta kana. Laga nos palabrá ku mi ta laga abo un sa komo un dje proménan ku e kos aki ta bai kana. P'esei bo, p'esei bo tin ku wak awe, bo a komprendé? Ok, ups mi kos a kai. Feifel, ora bo wak aki un aña ku bo ta den e funshon komo hefe di departamento di komunikashon, kiko ke bo ke ta pa ta e logro di mas grandi? Ku e hendenan sa, komunidat di Boneiru sa kiko EPB ta hasiendo, kiko e ámtenarnan ta hasiendo, ku e ta visibel. Paso e persepshon ta, bo sa, ámtenarnan ta traha, nan ta flow, nan ta Awor aki hasi mas ku kiko, nunka. anto. E kos ei no ta bèrdat. Si mi wak, si mi wak de laster lunanan ku mi a traha, ku nos a traha shete dia pa siman, espesial den asuntu di di covid aki, ku ta pasa anochi nan ta traha bai, bo ta traha djasabra, bo ta traha djadumingu, ora bo bai PG, na na Salubridat Públiko, bo ta mira e nan tin ku hasi tèst, call center, tur e kosnan ei ta kanando. Anto mi ta bisa, wow, bo sa. E kos aki mester ta mas konosí, pero ta parti di bo trabou. Dus tin be nan bisa, no, bon ya, mi tin e responsabilidat komo ámtenar pa informá komunidat, anto mi ta spera ku aki un ai komunidat Boneiru di Boneiru por wak kon nan aparato públiko, anto por ta orguyoso pasobra nan ta mira tantu kos ku ta pasando. Ok, dus den e un aña aki e website ta bay launch si? Absolutamente. Ok. M'a comprende ku ta bay bin cierto cambionan tambe den e escudo ke tin eseinan, eseinan tambe ta algo ku bo sta trahando riba dje? Mi ta hasi mi huiswerk favor. Si, si, masha bon mes ku bo ta hasi bo huiswerk, pero na mesun momento tambe mi tin bisa, naturalmente bo ta pone prioridad. Anto esaki ta Un dje kosnan tambe ku tin riba mesa pa hasi e eskudo un tiki mas moderno pero ku bisa e por bai aki un par di aña ku nos por bisa bon e ta kla pa nos present'é. Pues esei ta sigur un dje kosnan ku tin riba mesa. Ok. Awor den e e periodo di covid aki ku tin hopi persona pasobra esei tabata yamá di gezaghebber tambe pa traha na kas mas tantu posibel tin bia bo ta Irita bo mes hopi paso tin un number di telefon ku bo tin ku bel i ora bo bel bo no ta haña reakshon. Esei ta algu ku mi lo por feedback ku departamento di komunikashon òf e ta kai direktamente na e direktorado ku mi ta puru haña na e momento ei? Wak, si tin kualke keho semper por aserká nos via di email nos nos òf bel gewoon OLB pidi pa nos tambe depositá bo bo Manda bo bo keho, anto nos ta bai investigá wak ta kiko por a pasa. E echo ku tin hopi hende ta traha na kas no ta nifiká ku e e departamento òf e e parti ei ta pará ketu. Solamente bo tin ku komprondé si ku tin be bisa manera loke mi a komprondé delaster ei bisa pa pa hendenan ku tin buska nan plachi number. Na un dado momento a komuniká oke traha bo sita. Awo tin hende ta bisa oke pa mi traha mi sita mi ta yama. Pero si bo ta ku dos persona, tres persona einan anto tin dies telefòn ta ta drentando. Purba un be mas, purba un un rato despues. Meskos ku e number di sero ocho shen sero ocho shen na Salubridat Públiko, tin sinku persona ta traha nònstòp einan di ocho ora di mainta te dies ora djanochi. Nan ta trahando ta bai. Pero ta pasa ku tin be tin dies yamada ta drenta anto tin sinku hende pa atendé. Anto bisa, ah no, niun hende ta ku e telefòn. Anto loke nos a bin ta bisa ta, keda purba, bèl un be mas, no pèrdè speransa ku bo no a haña hende ei ku bo ta bisa, no, nan ta alkansabel. En bèrdat, nos tin hopi kolega ta trahando awor aki fekas, pero no ta asina ku e departamentonan òf bisa kolegio ehekutivo no ta alkansabel. Tur bureau di tur deputado t'ei ta alkansabel, kabinet di gezaghebber ta alkansabel via di mail, via di telefòn, pues ser liber pa yama. Si bo no haña kontesta mesora, si bo no un hende ku e telefòn mesora, purba un ratu despues. No ta pasobra no tin hende, pero por ta nan ta okupá ku algu otro. Algu otro. Pregunta ku mi a haña di un siguidó di awe ta ku dikon diripiente awor ta mira bèk ku e rueda di prensanan relashoná ku covid ta bini den man di RCN? Sí, ta un koperashon ku nos tin. Anto esei nos nos ta sigui ku nos parti di trabou tambe, nos ta enbolbí tambe den eseinan. Dus ta un koperashon entre e parti di komunikashon di RCN i esun di OLB. Pero no ta asina ku OLB a disidí ku RCN a hasié? Nos ta trahando huntu, nos ta trahando huntu. Ok, dus nos lo bai mira e samenwerking aki riba mas aspekto? Mi ta spera, mi ta spera, pasobra semper kon ku bai bin ta binti mil hende ta biba na Boneiru, anto nos ta trahando pa pa e komunidat, anto pa tene tur hende informá ta bon pa bo koperá ku otro. Ok. Awor, kon importante ta, nos tema esaki yega, pero mi ta hasi un pregunta mas, kon importante ta pa mas yòn tambe e muchanan sa por ta for di shete, ocho aña komuniká ku nan kiko APB, pasobra ta promé mama tene esei, OLB ta hasiendo. Ta un idea ku boso ta bay traha riba dje tambe? Wak, mi a menshoná kaba Caribbean Kids News, jeugdjournaal, ku ta semper mi mi baby ku mi di. Bo pashon. Sí, absolutamente. Dus. Pero tin hopi kos di hasi. Anto na un dado momento bo ta bisa, ok, kiko ta prioridat? Nos a papia basta be over di hobennan, paso ami a eksperensiá tambe na un dado momento ora henter e asuntu di covid aki a kuminsá, ku na Kòrsou kaminda mi ta biba ku mi famia, na un dado momento mi yunan di un dia pa otro nan tin ku keda kas. Nan bisa nan si, oh tin un menasa, coronavirus, ok, bo sa tin ku keda kas, ta sera tur skol. Pero na mesun momento bo no ta duna nan niun informashon. Dus tur dia ku mi yega kas, nan ta mi, Corona yega kas, corona yega nos isla kaba, corona yega nos isla. Mi bisa, ey, e muchanan aki no ta hañando niun informashon. Dus absolutamente. Pero di un banda mi ta bisa, ata e posibilidat akinan na Dutch Caribbean TV. Gewoon traha un programa speshal pa informá e muchanan na nan nivel, kaminda nan ta koperá. Nan ta komprondé tambe e lokual ta pasando na nos isla i na mundu. Ah, souiso e e rekomendashon ta great, pero einan e riba falta tambe e samenwerking pa e informashon ta esun korekto. Manera bo bisa internamente mester pidi pèrmit pa tin un liña kòrá den kiko nos ta komuniká pafó, pa ku e programa ei tambe mester tin un un samenwerking pa e liña kòrá di informashon ei ta e mesun kos ku e mayor ta haña, ku e mucha tambe ta haña. Absolutamente. Absolutamente. Ok. Dus ere nos por konta kesei si nos tuma e desishon pa hasié. Tòg, Feivel? Mi ta warda riba bosan pedido drenta. Awel bon. Feivel, por último, komo hefe di Departamento di Komunikashon di OLB, mi ke pa bo tòg duna nos pueblo un mensahe di speransa, manera bo mes a bisa awor ei, ku nos komunikashon di OLB internamente, pero tambe pafó pa nos komo pueblo lo bai mehorá. Ya, absolutamente. Mi tin ku bisa ku den e periodo ku mi ta aki, mi a mira tantu kolega ta hasi nan esfuerso pa brinda un servisio, yuda komunidat bai dilanti. Anto tin asina tantu proyekto great pa Boneiru ku mi ta bisa absolutamente no pèrdè speransa ku por ta un kaya tin un buraku, nada no ta wòrdu hasi. Tin henter un planning, e ta bai bini, keda ku speransa, ban keda positivo. Espesial den tempu aki, pasobra covid a brua tur kos rònt mundu, nos no nunka un pensa ku algu asina por pasa ku nos, pero nos ta bibando den un situashon di krisis, na mesun momento bida tin ku sigui, dus laga nos keda positivo. Mantené bo mes na e reglanan di higiena di un banda, especial awor ki ku vakansi tambe ta bai bini otro siman, dus mantené bo na e kosnan ei. Keda kas. No, sòru pa e virus no sigui plama, pero na mesun momento keda sòru pa abo ta biba saludabel, abo ta hasi kos bon pa bo mes, pasobra kon ku bai bini te esei ta yuda Boneiru bai dilanti tambe. Anto nos ta hasi nos parti, si tin kualke pregunta, Kiko nos por yuda kuné? Tuma kontakto ku nos. Ta ki number di telefòn boso tin, Feivo? E ta shete djesinku, 53 30. Ok, anto nos tin ku pidi komuniká eri. So esaki ta e sentral, tòg? Sí. Ok, boso no tin liña dirèkt na Tin departamento? diferente liña dirèkt, pero por tuma kontakto ku nos semper via di e sentral. Ok. Ami ke kabesa na Gifable, nos ta karga speransa tanten ku boso por komuniká ku nos. Nos ta ei pa komuniká whatever bo mester di na informashon, sea liber pa tuma kontakto ku nos. Danki. Fable, éksito. Danki. I no i no ta promé bia pero no e último bia den awe. Bon? Mi tin. Thanks. Bon. Termina nos bai pa un pausa, ora nos bin bèk awe ta kontinuá. Bèk un bes. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Danki pa yama Maduren Curiels Bank. Uzuli, kon mi por yuda? Juffrouw, m'a komprondé ku MCB no ta prent ni post resumen di kuenta mas. Korekto, señora. MCB ta stòp di prent i post resumen di kuenta di spar i kuenta koriente personal i nan lo ta disponibel online. Ta kon mi ta hasi kontrolá mi kuenta? No preokupá. Señora ta hasi uso di nos servisio di MCB Online Banking kaba? Online banking? Ai no, juffrouw, ni online ni onstreep. Ku MCB Online Banking, señora por hasi transakshon bankario, chèk saldo i wak resumen di kuenta. Resumen di kuenta online ta presis meskos ku e vershon di papel i ta yuda kontribuí tambe na nos medio ambiente. Ok juffrouw, masha danki pa e yudansa i pasenshi. Pa mas informashon tokante resumen di kuenta online, tuma kontakto ku nos. Dutch Caribbean TV. Ape djabièrnè ki nuebe di òktober den bo programa Awe i nos tin tambe pa kompartí ku bo notisianan hopi relevante ku a pasa den Notisia Estelar di ayera nochi shetor aki na Dutch Caribbean TV. Entre otro ku a drenta na vigor un kambio di lei di entrada di impuesto. Laga nos ban chèk. E kompensashon di un solo biaha a base di e regla di maneho Kompensashon pa empresarionan afektá dor di Covid 19, ku ta e kompensashon di EZK. Supsidio a base di e reglamentu Supsidio Finansiamentu di Gastunan Fiho di Empresanan Afektá dor di Covid 19, ku ta e kompensashon di EZK pa e di dos periodo. E kambio den e lei di impuesto di entrada ku ta inkomstenbelasting ta prevení ku ta kobra impuesto di entrada riba e kompensashon i supsidio en konekshon ku Covid 19. Eventual pagonan ku hasi bèk di e kompensashon i supsidio menshoná no ta dedusibel. E disposishon aki ta drenta na vigor ku forsa retroaktivo te ku promé di yanüari 2020. Bon, esei nos a tuma bon nota di esei tambe. I tambe nos ke kompartí ku bo ku señora Daisy Coffie a manda un karta pa gezaghebber enkuantro lei temporal di medidanan di Covid 19. Den un karta ku konsehal Daisy Coffie, miembro independiente di Konseho Insular di Boneiru, a manda pa gezaghebber Edison Reina di Boneiru, Señora Coffie ta alegá ku e karta di Reina di seis di òktober 2020 ku komo tópiko Tratamentu parlamentario proposishon di lei temporal medidanan Covid 19 ta inapropiá, insólito i kontra tur regla di bon gobernashon. Segun señora Coffie no a ked'é nada otro sino di yega na e konklushon aki. Mas aleu señora Coffie ta skirbi, na nòmber di Konseho Insular, Gezaghebber i Griffier Insular a firma e karta aki. Informashon ku mi ta disponí di dje ta mustra ku e karta di Tweede Kamer, Lei Temporal Medidanan Covid 19, ya pa basta tempu kaba ta na Kolegio Ehekutivo i ta te djaluna sinku di òktober 2020 den Presidio a añadí esaki na agènda pa tratamentu. A trata e karta den ousensia di lider di frakshon señor C. Abraham i suskrito señora Coffie, kende for di 30 di sèptèmber 2020 formalmente a duna di konosé ku e no ke forma parti mas di frakshon di MPB pero ku e lo kontinuá ku su trabounan komo frakshon independiente den Konseho Insular. Bon, esei ta e informenan hopi relevante ku nos ta kier a kompartí ku bo, pasobra nos tur sa ku tabata tin un reunion djamars dos or di atardi ku no a tuma lugá paso ya kaba e siman promé a trata e medidanan èkstra ku a bin aserka di Covid 19 i manera nos por a tene den e kar den e voice over sin presensia di señor Abraham ku ta lider di frakshon di Democraat y tambe señora Coffie cu ta independiente awor aki den nos Eilandsraad. Mi kere manera yera nos a combersa den nos programa a yega momento pa nos ban uni y trapa e pueblo aki. E e e circo cu nos a bin ta mira e ultimo lunanan mi ta kere ta suficiente anto ban pone cabes hunto tra nos ta den un pandemia caba mundial pa nos gobernantenan ta haci e tipo di coy mucha chikitonan aki. Ta mi opinion personal. Ok? Mi ke sera kordando bo ku awenochi final game 5 di NBA ta bai tuma lugá. Tambe ta bai tin weganan elimatorio di Qatar 2022, Venezuela, Colombia i Brazil, Bolivia. Ha, no lubidá mañan shete or djanochi ta bai tin e dokumentario Dies Dies Dies, dies aña despues aki na Dutch Caribbean TV. Shete or djanochi i djaluna ta fakansi, manera nos gezaghebber a indiká, laga nos tene nos mes na e reglanan vigente, un meter i mei, si bo ta sali, no sali den grupo grandi, si bo yega un kaminda ku tin hopi persona kaba, buska otro kaminda pa bai, no bai sinta nos tur na laman huntu, paso di un otro banda e por a bisa tambe ku nos ta bai un lockdown, pero el a opta. Di manera ku ami ta wak en todo kaso pa nos mes ban duna di nos banda pa evitá ku e vírus ta sigui plama na Boneiru. Pues laga nos ban mustra ku nos ta hendenan derechi i nos sa kon nos tin ku aktua den e kasonan aki. Kuida bo mes, ku ora kome bon, ba dal bo shòt awe kaba, bo tenan di lèti, ku ora kuida bo mes, sosegá sufisiente, move, un dushi wikènt i nos ta e djaluna atrobe ku poder di Dios i ku ora tur tur dia e tempu ku bo tin ta pa awe.